Uy, di ka makanto dito sa ano tubi. Kain. Damo. Ano? Maliliit. Garot may man. Chill, dami. Kaso maliliit pa. Ayan oh. Tumpok-tumpok. Isda. Ayan. Ayan. Damo kaso gamat kag may man. Ayan, dami oh. Nakakain ba yan? Parang susok yata yan. Kain, kain. Parang ano, parang alimasag. Parang kasag. Di mo na maano naman. Buhita daw. Kuha daw sin ano. Dako? Kagain na may iguang ani dito. Ay nakahuyang man ina, patay na ina. Basi. Nakahuyang, patay na. Oh, patay na. Patay na. Si mga gata? Patay na nga ni, nakahuyang. Ano kasi yung niyo? Pag diri nakahuyang, amoy na ano. Ah, May gasag pati din. Gamay. Di man ina kasag. Ano man? Oh, bato. Hinay-hinay. Bato man. Nabato man ko. Wara. Basi kayo makita kita kasagdak.